Оғыл ұнымыған босы мұ, лекен ана оғылының аялының алдыды еге қарап қаммастықы үшін кардыны елішіне қәт е тәліп қылды. қалды. Оғыл пұл еліш үшін банкыға бады. Қызметчі қыз өз мәшқұлаты білін алдырыш еді. Егетінің нөбітті келіп, оның еніғі кәгенді тұйықсыз пұтығы Қараса, бір нәсі ұрылғанда қылды. Қарыса бір бағылам пұл дек. yigit putini pul ustiga qo'yib hech kim ko'rmasdilla uni yushirib oldi shu topda u qalbiga soqunib kirib olgan shayton bilan elishmoqda edi bu pulni o'zim ishlatib yetaymi yoki asli egasini tepib qoytirib beraymi shu topda uning ko'z oldiga ayolining surati keldi yangi to'y toyqian bu ayolni pul bo'lmasa qn baxtli qilaman uning oldida tirniqimni totlab o'ltirsam mendek bir ari kishiga yorishami

u shu hamon allohdan o'zining gunohini kechirishini talab qilib duo qildi va darhol bankiga berib pulni bankidagi bexatarlik xodimiga tutqizdii u to'limi xo'shol bo'lib pulning aslida yashong'an bir buayning ikanliini uning pulini izlab kaganliini dedii yigit uyga qaytib kelib ayolia bo'lgan o'tgan ishlarni so'zlab berdii ayoli nihoyda xursand bo'ldi shundoqla u yo'ldoshig'a alloh bizga cho'qim haloldin riziq beridi

Тағымыз түнігін түште дадамдың мәжбүрі елі оған зіміннің пұлыны қайтырып беріп, біздің әбос орады. Маны бұл пұлла сізнің не сейбіңіз? Аял, нахайты қошал болып, елдішіғы мұндақ дейді. Бұл зімінні тағам, дадам вапат болыштың үш кел елгере, дадамның зімінінің сатқалылықығы дағыр яғандың ұсп

аялының қеріндішидын ыздын сорап, ялғыз қаған анысының ениғы йохлап баады. Егет, анысы баған картадын аған пылне анысығы шуп біта қайтуруп беріп, ана, сіздің дуа яңыздың сабабы білян, аллах біздің ішіміздің асаллаштуруп баады, бізгі ойлымаған ядын ризық ата қылды, де. деді. Олог аллах мундах дейду. Шуби